Oke guys, jadi hari ini Zelin dirawat nih, ini Zelin. Jadi Zelin kan sakit perut, kemudian juga apa lagi? Batuk, lemes, ya kan? Jadi udah dicek, ya udah deh, biar saya sembuh ya. Ya, jadi tadi saya sempat diinfus tuh. Tangannya jadi robot. Gak apa ya Cie ya. Di infus guys. Jadi ya Zelin, doain Zelin biar cepat sembuh dan bisa pulang. Ya kan Cie. Ya, ini Mami akan temenin. Zelin nginep, ya kan. Ya jadi kita nggak mau ambil resiko, ya udahlah. Baik, Zelin dicek lebih detail. Biasa ya. Oke, saat ini kita berada di Rumah Sakit Mandaya Royal Hospital di Puri. Ya, so far pelayanannya bagus, mantap, detail gitu kan. Misalnya dicek tadi, diambil darah sama diinfus. Ini gua update berikutnya ya. Semangat Cici. Ya sembuh ya. Cece mau jalan-jalan nih Ce. Duduk Ce. Waduh Cece. Jalan-jalan ya. So guys, ini dia Zelin udah di kamar. Iya Zelin. Iya Zelin ya. Ini jadi Zelin kamar 1108 guys. Ini di rumah kamu ada YouTube juga. Iya. Iya. Mami nonton Doraemon lagi. Oke, jadi Zelin di sini. Ntar Api atau Mami deh. Mami lah kali ini. Mami akan nginep guys. Ini dia kita review yuk di Rumah Sakit Mandaya ini ada apa aja. Jadi ini kamarnya ya, the first class nih ya. Nah, terus udah gitu ini ada meja buat belajar, meja buat kerja, ada kulkasnya, kulkas satu pintu lumayan nih. Jadi kulkas nih guys, kulkas, TV-nya 42 inch lah ya. Ada lemari di sini. Oke. Di sini ada buat tempat duduk, bisa buat tidur juga ya guys. Gitu. Jadi di sini. Ya, kemudian guys, kita masuk ke, nah ini buat kamar mandinya guys. Ada shower, kemudian juga ada buat close dan cuci tangan. Nah ini buat ada dudukan juga, mungkin buat pupuk atau kencing. Ada kaca yang besar. Gitu. Oke, Dede. Mana Ce? Itu ya Ce. Oke. Oke, jadi kita lagi mau makan dulu. Di sini ada makanan aroma rempah. Makan dulu guys, yang ada di Mandaya. Mestinya ke Bogor tapi nggak jadi. Liburan kesini. Mantap. Oke guys, kita jadi balik dulu. Cece, see you besok ya. Love you Ce. Mami ya.
Udah. Oke, Mami. Dah. See you. Bye. Dah. Sleep di sini ya. Iya. Dah. Dah. Bye, Cek. Hai guys, jadi kita ada di sini nih di Mandaya dan hari ini Zelin udah bisa keluar. Zelin udah sembuh, ya masih ada panas sedikit tapi nggak apa-apa di rumahnya. Ya Zelin ya. Jadi Zelin mau dilepasin untuk infusnya. Ini Zelin sehat ya. Oke, jadi gue mau cerita dikit tentang Mandaya ini. So far sangat memuaskan, pelayanannya bagus, terus banyak sekali fasilitas-fasilitas yang dapetin. Terus di sini tuh ada restoran Jepang, ada restoran lokal. Jadi kalau untuk yang nungguin gampang banget untuk bisa makan. Kemudian juga ada cafe juga, bisa nongkrong juga, ada tempat yang sangat instagramable. Pokoknya bagus deh. Kemudian juga untuk makanan ada dapat 3 menu ya, tiga makanan sama ada snacknya 2 kali. Jadi gimana tau? Wah mantap. Terus kamarnya juga bagus, layanannya bagus. Pokoknya recommend banget di Mandaya Hospital. Yang lagi dirawatnya di Puri ya. Oke teman-teman, lagi sukses. Thank you so much. Bye. Infusnya Cece. Kita ya. Kita main itu lagi yuk, main ulet tangga lagi sebelum pulang. Coba pinjam dulu tangannya. Pinjam tangannya sebentar. Pinjam ya, sebentar ya. Iya. Enggak sakit kok. Enggak sakit kok. Enggak sakit kok. Tangan robotnya dilepas yuk. Tangannya. Iya. Yuk, muncul. Habis berapa ya makan Yupi tadi ya? Aduh. Bengkak kan sus? Enggak sih kok. Belum lihat sebentar. Kita lihat dulu. Kita lihat. Aduh. Semangat Cece. Semangat Cece. Ya, tangan robotnya dilepas. Tangan robotnya dilepas nih. Ini sayang. Nah, pinjam sebentar. Ayo pintar, pintar. Pintar ya. Ayo, dilepas. Kita lepas. 1, 2, 3. Yeay. Sudah. Iya, pintar ya, nggak nangis ya? Pasangnya juga nggak nangis. Wah, hebat. Tos dulu dong. Papanya yang takut. Banyak teman-teman yang dukung, thank you ya. Cepat sembuh Zelin. Serasa Bali, nasi Bali tuh guys.
Thank you buat yang ngasih. Kirimin nasi Bali, serasa Bali. Ini ayam taliwang. Bentuknya kayak gini nih guys. Tuh. Mantap. Ini guys, nggak kelihatan. Oke, kita lihat pemandangan. Jauh di mata. Ya kan? DJ, besok balik ya? Oke, iya siap. Ya, BJ. Ini pemandangan guys. Iya, sono Vin lagi. Kalau Vietnam,